sian lo buin biangno mitthli te he khuai ṭio hluan in kan ṭian ni te kha. Nutar patar sem mong mizaw dam lo tiang zong bawm le cawi bu in kan zam ni te kha. Nichuah nitlak pan in chungkhar kan ṭian ni kha izan mang chia le si kho ṭung lo. Kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Philh ni um kho hnga maw kan tukhal le hawi daw sahrang hliam bang nan rak ciammi te kha. Ho zatomtu ngei lo bangin nan liam zan kha ihzan mangchia siseh ka duh ee. Maw kan dum le hau le cin le thlak vialte aw zei pei maw nan rak lawh dih cang hnga ee. Maw kan zuatmi ṭilva zei pei maw nan lawh ee. Mui mu ton ṭhan um kho te hnga maw? Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte vutcam ah nan caan mi kha mu. Khuachin tluang dang pan in riak lang vate hluan in kan va veinak hmun ah cheukhat hna cu leidai an kan ciam ta lungrawn khir ni caan ah an bau sang lai kan tling ti lai lo. Maw a nung kan Pathian Babylon saltang bang kan semnak lungrawn kan ngai tuk cang ee. Rak kan zaangfah hram law a tangmi te hi cu tlawttlau ti lo kan kirpi ko mu. Nu kan thi mi kan run in te cu lungkuai in ho hramtu ngei lo tein kang mei a tuar mu. Ngeihchun chaw le va le khonmi ro thil vialte. Vaurawng cun thil dothlennak tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu le a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. September thla ninga kum thong hnih kum 24 si i tucaan tiang a kan phaktertu kan Pathian cungah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzaan Vaurawng program hi uh, tu lio ah a linsa bikmi ruat lo um kho lo uh, minute nazi ṭem ti awk khin zeidah lawh ti i thawngpang kan thinlung i kan kan hlat pengmi Thantlang operation Thantlang kongkau a bikin Thantlang drone project ca hin tu hi Vaurawng hi tlang kan au i a biapi mi thil tampi a um. Atu vawlei cungah hin thil tampi hi biapi mi kan timi cio um ko lai. Asinain ruah setset ahcun atu lio kanmah Chinmi Laimi dirhmun in cun atu lio Thantlang dirhmun sining tluk i a biapi mi thil hi a um lo. Cucaah cun hi zawn ah hin kan thinlung le hlinh cio hna usih law a herhmi thazaang chuah cio hna usih ti hi tuzan zong Vaurawng hmang in kan van aupi rih lai i hika hin Thantlang operation caah ṭuanvo neitu hika ah GTRO lei in an president Pu Biak Hnin Sang cun ka hin ka hin Salai Van Neih Thang cucun ka hin uniform he ummi Sang Iang Tliam Nau Iang mah zong kan ṭhutpi khawh i an cungah kan i lawm upatnak kan pek hna. Mah le zawn cio in man lo taktak in ṭuanvo biatak tein a la i kar a hlang cuahmah mi an si. An rianṭuannak hi hi kan miphun tuanbia ai ṭial cuahmah ko ti kha van chim hmasa ka van duh i si atu lio i Thantlang Operation Chai Vaurawng nih drone a bik in drone project ca tlang kan au mi hi a biapi taktak mi khi si. Kan ralkap hna nunnak a liam mi a chim hmanh kan chim ngam lo. Ai hliam mi zat a chim hmanh kan chim ngam lo. I chimphung zong a si lo caah khan a si. I mipi nih thazaang kan chuah deuh lo a si ahcun zeidah kan lawh lai timi hi Pathian kut lawng ah khan hngat ka si ko i chim awk a har ngai cang. Cucaah mipi biatak tein a herh bikmi thil kha mipi nih thazaang kan chuah i kan damh i biatak te i kan ṭanh hna, kan dirkamh hna kha a hau i a bikin atu drone project ca hi biatak tein Vaurawng nih kan thiam khawh chung a hmual a fah khawh chung in biafak fak zong hi kan hman i a hman zong kan hman rih lai. A ruang cu a herh tuk caah khan si ti kha rak theithiam hna usih law tuzan hi tuzan hrimhrim zong ah hin kut a samh cangmi tampi nan um, ai nolh lenmi zong kha nan um. Cun tuzan hrimhrim zong ah hin tangka chawva a thawh rih lomi hna kan mah cun thawh hrimhrim a si. Zeitluk in dah thawh a biapit, thawh lo i thawh ve lo i tel ve lo zeitluk in dah a poi ti zong kha caan karlak kan fak fak ngai in kan van chim te lai. Cucu a biapi taktak mi si. Le kan caan kha cucun sunglawi man nei tein hman khawh kan i zuam hna lai i ka hin kan hramthawknak thlacam ding in ka hin yang yang kha na van ready kho dek maw? Yang yang nangmah ka van sawm lai. Seh. Thlacam hna usih. Dawtnak le zaangfahnak in nitin te kan nunnak ah lam a kan hruai a kan zohkhenh zungzal tu ka Pa hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah vaurawng tlang au khawhnak caan ṭha na kan pek lawng si loin ngandamnak zong na kan pek ṭhan caah na sin lunglawmhnak bia kan chim. Na min thiang kan in thangṭhat ko. Bawipa tuzing tuzan ah kan bia kan hla hna hi thlo kan chuah piak hram ko na zaangfahnak kan in hal. Ka hin kan khualian pawl mulaka hmang in kan ram ah Bawipa a ṭha bik in an chim an relmi hi thlo kan chuah piak lawm biapi thinlung zongah nangmah nih rian ṭuan ṭhan ko tiah na zaangfahnak kan in hal. Tuzing tuzan ah na duh lomi a herh lomi bia kan chim sual nak hnga lo le kan rel sual nak hnga lo ding caah kan hmur kan ka zong kan veng law kan chim kan relmi a ṭhami hi nangmah nih kan ram caah a ṭha bik in thlo kan chuah piak hram ko tiah na zaangfahnak kan in hal ko. Hi bia vialte hi a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam kan in hal Bawipa Pathian. Amen. Amen. Ka ti lawm yang yang. Ka sia cun mipi share rak kan bawm u. Kan dothlennak hi hnu chit awk le hrial awk a ṭha lomi si caah khan minung hohmanh hi kadang kadang live an thlah mi zong tampi i khoika kadang ka khat khat an zoh ko cu a poi lo. A a zoh lomi khi ti a rak daithlang salam mi kan um sual nak hnga lo khi mitka hmaika mithram bak i ummi tu cu zoh a hau le cuzah cun kan i share piak hna ka hau le share khan kan bawm law hi kan chim kan relmi rak kan theih piak cio hna seh law cun Vaurawng nih hin hna a neimi paohpaoh nih cun hi kan aumi thei hna seh ti kha kan i tinhmi si i a theimi paohpaoh nih cun rak kan zoh sawh hna hlah seh. A herhmi thazaang chuah khawh rak zuam cio hna usih. I kei pum keimah pumpak ka hmuh ning ahcun atu lio Thantlang ram pumpi huap i a tuarmi vialte khua lakah a tuar cemmi kan si i tahchunhnak ah hman ni Thantlang bantuk nan si sual lai dakaw ti i ṭhihphaihnak tiang hmanmi kan simi kha philh hlah usih law atu i a donghnak tilim operation fourth round a si i hihi cu hnu kan kir ti lai lo, tei hlan lo kan doh cang lai an ti caah hin tutan cu kan tha um ek kin kan ralkap hna zong an cawl, nunnak zat a liam cang, thisen hi zat a luang cang. Mipi zong hi kan tha um ek bak in kan cawl ve a hau i tutan ni a cawl lomi, tutan ni ai tel lo bantuk ummi cu cu a bikin atu drone project ca le bang cu a van herh tuk cang i hi zawn nih ai tel lomi hi cu kei nih keimah pumpak hmuh ning ahcun ngaihthiam khawh lomi sualnak nan tuah ti kha kei cu ka chim i a hnu dah zei ruang dah hi bia ka chim timi kha caan ram cang ka van chim ṭhan te lai i pumhuai nangmah kut ah caan ka van in chanh. Siseh, ka lawm. A rak kan zohtu mizapi tuzaan hi a biapi. Tuzaan hi hika CDF Thantlang drone team i an cawlcanghnak tete zong hmuhsaknak le atu lio ah US ram ah siseh, Australia lei ah siseh, ka dang hmun dang ah cun hetchet tiah khuakip ah an kalpi i an piah i an zoh i an zohtu vialte nih tutan ah an video clip a zohmi vialte nih zeitluk in dah an thinlung ah a um i CDF Thantlang cawlcanghnak drone rianṭuannak ah zeitluk in dah thazaang an pek timi kha tuzaan ah hin caan zeimawzat te drone rianṭuan khawhnak le a thilti khawhnak zong kha hmuhsaknak tete kan hon nei lai i cucu a biapi taktak mi kip nih an hmuh khawhnak hnga ding caah share kha van kan tuahpiak zokzok u law hawi hlan cem te zeidang si loin hi ka hin kan CDF Thantlang lei kan secretary kha ka van sawm ta lai i bia zong si loin atu lio i khua kip i nan hon piahmi video clip te cawngia i nan hmanmi te kha hawi hlan te kha te kha hramthok te van kan tuahpiak ta law cuticun caan dang ah kan hon kal lai. Um lo ṭhan ding cu zeitin hmanh in cohlan khawh a si lo. Keimah ka min hi Hrang Pian ka si. Har cem ka timi cu ka kal khawh lomi hi mu. Aho paoh a ngaihchia lomi kan um lai lo. Kan ngai dih. Rak kan zohtu mizapi atu nai ah kan secretary nih a van kan hmuhsakmi kha atu lio biatak tein GTRO nih hmunkip kakip ah mizapi sinah hmuhsaknak an tuahmi a si. Mi tampi nih an zoh i chaw le va zong tampi pek duhnak thinlung an neihnak a si. Zeicahti si cun zeitluk in dah rian an ṭuan i Pathian nih a zaangfah hna i zeitluk in dah hi an rian ṭuanmi nih hin atunai ah a video hmanthlak nan hon hmuh mi tete bom vialte kha anmah serchuahmi lawngte thilri vialte kha anmah serchuahmi lawngte a si i a hnu deuh vak ah zeitluk in dah rian an ṭuan ning cang tete le an cawlcanghnak hmual a neih timi tete kha an van kan zohter lai i video clip tein khan a caan lakar te ah kan van piah pah lengmang lai, kan zoh pah lengmang lai i a biapi taktak share rak tuah u. Asiah cun hika hin hawihlan te ah krong lei in kan ralkap Nu sang sang iang tlem tlem ku iang iang ti zong auh khawh si a tlem ti zong kan auh i tuzaan ah hika hmunhma a rak ṭhu ani hi a hmurka ngeih a nuam i tu lio ah an dirhmun le update a herhmi tete hawi hlan te ah mipi sinah tu lio i si tilim operation force ca i tlang kan aunak ah mipi sinah lunglawmhnak biachim a duhmi siseh thazaang peknak le sawmnak tuahnak in caan a hmannak siseh law amah hawihlan bik ah ka van sawm. Pliam nangmah caan. No na mute. No kan thei lo. No a mute kha. Siseh, kai lawm tuk hringhran. Tuzing tuzan caan ah hi bantuk in te vaurawng tlangaunak ah nan rak ka sawm ṭhan ve caah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Cucun hika zong vaurawng a rak kan zohtu mipi nan zate cung zongah khan lunglawmhnak tam caan a hmangmi a tlonglengmi kan si ko hna. Hmasa bik ah khan Pathian cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. I cucun tuzing hi drone caah khan van chim a biapi deuh in khan van tuahmi a si tikah drone hi khoika ral kan tuknak hmanh ah ti zei bantuk ral kan tuknak hmanh hman khawh ngaingaimi a si tiin kan ruah i mipi zong nih cucu nan cohlan mi a si a si ko la tiin khan ka ruah le a thiammi hna Pathian nih thluachuah a pek le hmual ngei ngai in le teinak tiang a kan chuahpi khomi a si tiin khin kan ruah. I cucu zeidah a si ti si si ahcun drone hi khatlei ah te drone kan thlah la drone kan hmang kan ti tikah hin a drone lawng hi a si lo a bom a bom a tuah tu kha a minung an rak hau drone zong cu amah tein a kal khomi si lo tikah a drone a mong thiam mi thiamnak a neimi minung mifim nih khan tuah i mongh mi a si cu cu vialte thil fa tete in von fun von fun ti tikah khan hmual nei taktak in ai hmang khomi a si i cucu hmual nei taktak in kan hman khawhnak ding ah khan zeidah a biapi ti si si ahcun drung kha a um a hau. Amah a drung a um lo a si si ahcun mi bom an tuahmi vialte kha zeihmanh santlaihnak a nei lo. Zeihmanh santlaihnak a nei lo. Cu lawng si loin a thiammi vialte an fimthiamnak vialte kha an i ṭhutpi sawhsawh a si ahcun zeihmanh ṭhathnemnak a nei lo. I kha an fimthiamnak an, an chuah khawhnak dingah siseh chunzan i an ṭuanmi an thadit man vialte hmual a van neihtertu kha drone a si. I drone hi tutan ah hin zapi biahalnak ah ti tampi kan tonmi tu a hlei khun in tutan operation ah hin tam taktak in mipi nih theih an duhmi la kan halmi cu drone hi an cawl kho bak lo drone hi an hmang kho bak lo ti zeitin si a ti peng hi a si. I cucu zeidah si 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 ahcun drone hi kan hman ko kan cu hlan vialte kan hman zongah khan kan thla maw ti ahcun kan thlak ve ko. Cucun Jamma an neih ve tikah ti kan drone hi a kan thlak piak tawn maw cucun a kan thlak piak tawn ve ko natein kan hman chih ṭhiamṭhiam ko. A tuan deuh ka chim bantuk khan a lam an kawl an kawl i hiti hi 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 lam in kan tuah la kha lam in kan tuah la Jamma hi cu si tikah kan hi ni hitin kan tuah la timi kha an thar chuah ṭhan lengmang an ruah ṭhan lengmang i khakha ai hman ko a kan thlak piak ko natein cuti si ahcun ka lei deuh in kan kal la cuti deuh in kan tuah la khati deuh in ti kan tuah la timi kha ruahnak kha a chuak ṭhan le khati khan drone te hi ai hmang cuahmah ko a kal cuahmah ko atu tan ah drone kong van chim tikah hin drone cu ai hmang kho lo drone hman khawh lo a si ko mi cu zei ruangah timi biahalnak hi a um pah lengmang caah khin mah te kha khat a si ve mi nih cun mu an Gemma zong hi a ṭha taktak ve ko asinain kan drone zong hi Gemma a ṭha deuhmi si ahcun kan ṭhawnter chinchin a hau. Kan hmual nei in kan hman khawhnak ding ahcun kan tharchuah chin lengmang ve a hau. Cucaah cun a biapi mi cu zeidah a si ti ahcun zeipaoh hi thil a har kan timi ti a hau kan timi lengmang mi khi cu phaisa kha si. I kha phaisa a a chuah khawhnak ding ahcun kanmah ram chungmi nih zeitluk in kan i zuam kan i kan ṭuan kan ti zongah hin phaisa um lo ahcun khakha zeihmanh kha san ramleng ummi lengmang khan an si. A ruang cu phaisa a thawhtu CDF Thantlang zong siseh, CNA zong siseh, CDF dangdang zong siseh, a kan zohtu, a kan cawmtu, kan har kan hai vialte a kan tuaktan piaktu hi ramleng mi peng nan si. I atu tan zong ah hin van in nawr kan duh ko hna. Uh, zingka thawh phak bak i te tlang au nak hnawh u rak kan zuan hnawh u van ti peng zong hi thil fawi te cu a si lo a taktak a ngai ngai ti ahcun mu atu ah hin keimah pumpak herhhai caah siseh le kan hal bak hna tluk cun mi kam va kau khi a har ve mi a har mi thil khi a si ve i atu ah hin kan ralkap hna nih ralram ah ral atu cuahmah mi ralkap hna nih khin ei thaw deuh kan pe u tiah kan hau bak lo cu mu. Ei thaw deuh kan pe u a kan ti bak lo. Angki a style deuh mi kan pe u an ti lo, bawngbi a style deuh mi kan pe u an ti lo cu mu. I hika i a ummi zong nih kan harmi pumpak kan harmi atu ah hin hmursen si kan cawk piak u makeup kan cawk piak u kan in ti bak hna lo kan duhmi kan in hau bak hna lo ka chim duhmi cu kan har taktak mi te kha kan in hauh mi hna a si ral tuknak ah ral teinak ah a si hrimhrim a hau ti i ruahmi kha mipi mipi kha nam hmai khah lo bu tein ti kan in hauh mi hna kha a si i a taktak a ngaingai ti van chim ahcun kan in hauh hna tinak nak in khin kanmah caah pumpak caah kan in tuahter kan in hauhmi hna khi a si hrimhrim lo. Kha zong kha ram le miphun caah a si ko. Atu zing i tangka na thawhmi hi keimah pumpak ca zong a si hlei lo. I CDF Thantlang ca lawng zong ah a si hlei lo. I CNA ca lawng zong ah a si hlei lo. Kan zapi tein kan Chinram caah a si, kan miphun ca, kan miphun zalonnak a hmuhnak ding caah a si. Khate kha kan lung ah i seh chih hna usih ti kha ka duh ngaingai. Cucun a ton deuh ah khan ka chim cang. Thantlang sakhan Thantlang catkung ai lak khawh tikah ti mipi kan hei i lawmh ning kan dirhmun kha van i zoh cio hna hmanh usih tangka tho kan tam taktak cu i a ruang cu makha kan lungthawh deuh ruangah khin a si rua tiah ka ruah thawngpang ṭha le thong teinak deuh ti kan van hmu ah hin ti kan lung khi a tho le kan lung khi a tho cio hna le thawh lei zongah khan kan lung kha a um ting ka ruah asinatein a taktak i kan harhmi kan harhmi zong si i a hauh zong a hau bakmi cu kan zatlak cem lio ti kan i ruah lio te ah hin aho paoh hi pattak deuh in kan ṭan khi a hau i atutan cu zei ka ti la thawngpang ṭha a kan that cu bantuk cu kha bantuk thawngpang ṭha kan thanh hna seh ti hi aho paoh nih nan theih duh la tiah ka zum. Athun bia NLD an lak cang van ti hrawnghrang kha nan duh taktak la tiah ka zum. Kanmah zong nih kan duh tuk ve. NLD kan lak khawh cang hi aw van in ti hna khi kan duh taktak mi a si. Thantlang kan lim cang hi aw van in ti hna khi kan duh taktak mi a si, kan duh cem mi zong a si. I asihmanhsehlaw Pathian khuakhan mi hohmanh nih kan theithiam lo. Zei paoh hi kan ton ah hin Pathian khuakhan si tiah ruat usih an ti pengmi khi thil ngaihchiatnak harsatnak taktak kan ton cuahmah kan thi kan loh cuahmah lio ah hin mah hi kan tonmi hi Pathian khuakhan a si van ti ding cu a har taktak cu a har taktak khi si. Sihmanhsehlaw kha kan tonmi vialte chung in khan zeidah Pathian nih kan caah hin a duhmi si, zeidah duhnak a neih timi tu kha i kawl hna usih, i dap cio hna usih. I atu tan ah i kan thawh lo a si si ah hin cun hi hnu ah caan ṭha zong kan nei lo kho men. Thantlang Thantlang tilim operation 4 lio ah cuzat cuzat ka thawh ti chim ding i neih lo hi cu a poi taktak la ka ti Thantlang i lak dih tikah. I a ruah zia van kan thiam ta lo hi ka zun pawngkam ai tampi he ummi kan si tikah khan le tutan Thantlang laknak tilim 4 tilim operation 4 lio i kan neih chiah chawva kan chuah lo ci sual a si ah hin cun hmailei ah i chim ding kan nei sual la lo hi phan a um taktak. Hika zawn ah kan pale hna nih kan hruaitu hna nih tampi an chim cang kha. Thantlang cu hawi hlei in a tuarmi kan si i tahchunhnak i lakmi kan si an ti kha. Kha kan tuar ning in khan zeitluk in dah kan i tharchuah ṭhan la, kan lehrul ṭhan khawh hna la. Kannih cu ral a va tumi form i ral a va tumi sawsawh vei kan si lo cu kan ram a hum hakmi tho ko hna usih, chuah ko hna usih kan timi hi pumpak caah a si lo, kanmah le kan ram caah a si, kan miphun caah a si timi lungthin nei tein khan thawh hna usih law kan thawh tikah khan lungthawhnak sawhsawh a si loin ram le miphun dawtnak seh chih bu te he lungtak tein ṭuan ko hna usih timi kha hika zawn in van in sawm hna ka duhmi si tampi kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk. Yang Yang, na kan chimhmi ṭha tuk. Zingka thawh phak tiah mipi sinah tlang van au lengmang hi a fawi taktak lomi si. I asinain tutan kan dothlennak ah hin thawh phak le ṭim lai i tlang kan au lo ahcun kan kal khawh lo caah khan kan a herh a herh caah khan kan tuahmi a si. Pathian nih a kan zaangfah lai. Caan saupi cu thawhka nan au ti lai lo ti hi zumhnak kan nei i a herh lio caan te cu van i nan van i hnek lengmang mi cungah khan upatnak kan in pek hna i kan zaang nan fak khika lei ah nan re thei chun ah nan re thei nan lungre thei nan thinphan caan a phunphun harsatnak he nan um bu ah hin caan nan van tenh khawhmi hi kan i lawm taktak. Mipi lei kap ah upatnak nan langhter zong si ve i a rak bawmchantu tete le phaisa thotu tete sinah lawmhnak bia nan van chimmi te hna hi hika ramdang thumnak a um ve mi nih kaa khat nan chimmi kha kan nih i kaa 40 kaa 50 kan chimmi tluk kha a si ve khati khan man a neih ning kha a dang ve cah khan nan sunglawi nan hmurka te hi man a nei ti kha ka van bet. Asiahcun hika hin update tuah dingmi hi a ṭhahnem nawn i kha update tuah dingmi a rak kan zohtu kha rak kan pe rih u. U law ka hin kan GTRO kan secretary ka van sawm ṭhan ta rih lai i drone cawlcangh ning hi zawn amah nih hi zawn te hi hi te hi mipi sinah van langhter ta ning ti a si herhmi te kha video clip te van langhter ta seh law khakho khan a dang tete ah update tuahnak le biadang ruahnak ah caan kan van hmang lai. Pu Van nangmah ka van in sawm Pu Van Hlei Thang. Seh, kai lawm tuk. Ka van langhter colh ko lai i ka van langhter hlan deuh te ah nawl kan duhmi hna cu atu i drone kan ti tikah hin ral tuknak, ral teinak ah pakhatnak a si bantukin nan zoh tikah kan ralkap himnak caah zeitluk in thla a biapi ve timi khi nan mitthlam rak kan hmuhpiak ula timi te kha sela tawite van piah la mu. Atu nan hmuhmi khi Tedim Operation Thantlang Ṭetkung ke ralkap nih an luhhnawh lio si. Hi luhhnawh kan ti tikah atu kan piahmi khi thih le nun ri um si tikah drone nih hin direct in a bawmh hna lawng si loin cunglei in ral a ven piak chih hna. Cu ruangah hin drone timi an ar tik kan ar tikah hin a biapit zia he ka hin rak kan hmuh piak thiam la. Le nun ri ti hmaitonh i ai kapmi kan si tikah a biapit zia kha kan langhter ta duh. Hihi CNA kan pale nih a kan hruainak Tonzang Operation lio si i Tonzang Operation a Kawl ralkap an zaam in inn lei hoih in helicopter thlakmi hna drone nih a dawinak hna sin bantuk hin Pu Mawi na sinah caan in van pek ṭhan. Kan i lawm tuk. Pu Van Hlei Thang. Tuzan ah hika atunai ah drone a van kan hmuhsakmi kha kan hon hmuh i tu hi drone ca tlang kan au cuahmah i update tuah dingmi ding tete zong kha kan van hmuh pah i kan i lawm taktak. Tuzan a rak kan zohtu mizapi hna nih a si khawh chungin nan kut rak sam u. Thantlang tilim operation timi hi tutan hi a donghnak siseh tilim operation timi hrimhrim kan hna nih thei ti hlah seh. Tuanbia a si lo si le video kan zoh dah ti lo ahcun a tak in tilim operation timi hi dong cang seh ti kha tutan operation nih aa tinhmi a si caah a biapi taktak. Kan ralkap hna nih ralṭha taktak in chun he zan he an doh lio cuahmah nal kei nih 40 50 100 kan peknak thawngin teinak kan hmuh lai caah kan dihlak in i bawm hna usih ti kha ka van nolh chap duh i update seh kan van rel ta update kan rel dih in bia kan ngai lai. Ahodah update van tuah hmasa lai? Pu Van kha. Pu Van, nangmah seh. Tuan cu nangmah. Kam dawh si. Hello, siseh law. Pu KL Sangvung Khenglawt Salen drone caah dollar 100 Pi Biaklawm Par Hakha le drone ca dollar 50 anih hi a van i nolh cang a voi hnihnak. Pi Iang Cin Zah Tlangpi dollar 50 drone ca lawng te si mu. Pi Par Tin Fam Hriphi dollar 100 Pi Par Cer Hriphi dollar 50 Pi Ngun Bawm Hriphi dollar 50, Pi Ṭha Nawn Belhar dollar 50, Pi Ngun Sui Mawi Salen dollar 100, Pi Ca Bor Hriphi dollar 100, Pi Nini Win Hnaring dollar 50, Pi Zing Zing Tlangpi dollar 50 anih zong a van um nolh cang. Pi Lydia Van Rem Hriphi dollar 50, Pi Zacia Thangzang dollar 50, Pi Irene Par anih hi Victoria Chin Baptist Church i kan pastor pa a nupi si dollar 50, Pi San San E Lungding dollar 50, Pi Molly Cinkhua dollar 50, Pi Dawt Chin Thau dollar 50, Pi Ṭial Ci Hriphi dollar 50. Hihi anmah nu pawl tete kha an van i phone i a hin ha atu ka chimmi nih hin dollar 1000 an van chuahpi. Cun Pu Ṭha Peng Tikir dollar 100 a si i hi bantukin miphun caah humhimnak ding caah tiin dollar siang ngai in a van thotu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak a let in in pe ko hna seh. Kan lunglawmhnak ah zapei benghnak he kan lunglawmhnak langhter usih. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Amah vial si rih seh. Kanmah lei ho ta chawng kho lai update. Ah, yang yang nih chawng lai. Uh, Salai Ceu Cung sinin dollar 100. Oh. Oh, mah cu se kan zapei van bengh piak hna si. Eh cun Mangvel Ceu Tlangrua khuami Mangvel Ceu kan ṭapa sinin dollar 100. Lunglawmhnak zapei beng hna seh kan i lawm tuk ee Bawipa nih thlaw in chuah hna seh. Amen. Biak biak kun nei ve lau. Ka nei ve lo. Ah, na cawi te la hla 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 na nun hla na cawi la. Dr. Bawi nangmah seh. Lo se che. Mm. Cu hla hla tu khan cuan cu rian se lo mu. Mm. Uh, Lalram Thang Dawn dollar 100 Chan Tin Hmung Lungding dollar 200 Uh, Henry Mian Henry Mian dollar 50 uh, kan uh, nu Sui Hniang mah Maryland ummi si uh, dollar 100 cun Men Ling sinin dollar 50 hi tuzan uh, drone ca i an van thawhmi si i kutbengnak lawmnak van langhter ta hna usih. Le ka khat tein kan khat tein van chim ta ka van duhmi cu kan mipi hna atu drone ca hi a biapi taktak rilcat peh bantuk khi a si dingmi si tu atu drone ca tlang kan aumi hi i chim thlu awk a ṭha lo chim phung zong a si deuh lo caah khan a herh ning tluk khin kan chim thlu ngam lo asinain hi nak i a herh deuhmi thil a um lo ti u si law cucu a si ko a herh bikmi thil thih len thihnak le nunnak ri tiang i a herhmi thil i bawmh i pek i chanh hi hihi dawtnak taktak dawtnak taktak cu si i a herh tukmi thil thei ko na i kan tuah lo ahcun dawtnak kha a tling ti lo le cucaah cun tutan uh, Thantlang kan tuar ning a fah ning kan ralkap hna an i pek ning cucun khi an ral zong a ṭhat ning zahan ah khan Pu Puite nih khan a chim. Kan ruahnak leng in kan ralkap hna hi an cawlcang, an i pe a timi kha mipi nih philh hna hlah usih. Kan ralkap hna an i pek tluk rual in mipi hi kan rak cawl bak lo ti cu kan tuahsernak ah hin a lang. Cucaah cun teinak thawngpang lawng ngaih i kan i pek ve ṭung lo cu kha a pei ngai dingmi khi si. Le cucaah cun kei cu ka timi kha ka chimmi bia kha uh, ka van chim ṭhan ta duhmi cu tutan Thantlang operation ca i an herh bikmi nunnak hi zat a liam cang, hliamtuar hi zat an um cang, ral zong cu atu ning kan si ahhin cun tei ding timi hi mipi nih kan ṭan deuh hna lo cun teinak ding timi hi Pathian kut lawng ah khan chim khawhmi si. Kanmah lei ah khan cun ruahchan awk kha a har ngaingaimi si. Mipi kan ṭan deuh lo a si ahcun cucaah cun tutan bantuk i biatak te i mipi kan ṭan lo a si ahhin cun Pathian hna kan tlai lai lo. Pathian nih a herh bikmi thil pum Kan tuah lo a si ah khan cun Pathian nih hin kei cu a kan ngaithiam bal lai lo ti kha kei cu ka chimmi ka si. Ngaihthiam khawh lomi sualnak timi hi atutan bantuk i daizuar i um i teinak thawngpang lawng theih duh i mah nih thazaang chuah ṭung lo khakha ngaihthiam khawh lomi sualnak zeitihmanh ngaih i ngaihthiam khawh lomi sualnak Satan nih Pathian sin i a rak tuahmi ngaihthiam khawh ti lo dingmi sualnak bantuk kha a si. Cucaah cun ngaihthiam kho lo, khawh ti lo dingmi sualnak kan miphun kan ram cungah tuah na duh lo a si ahcun tutan Thantlang operation a bik in atu lio drone project caah hin na min i ṭial ve, na kut rak samh ve. Cu lo a si cuti a si lo khan cun ngaihthiam khawh ti lo dingmi sualnak na tuah kha a si ko lai. Cucu keimah pumpak hmuhning le dirhmun kan chim ta duhmi si. Ka ka lawm pamoy. Tha tuk. Dr. Boy tha tuk. Kan i lawm. Update rak pe chawva rak pe tu vialte nan cungah kan i lawm. I atu cu hika hin GTRO kan chairman ka van sawm lai i na siaherhmi na van chim pah chih ko lai nain ka van in hal pah duhmi cu a tluk i tilim operation a voi linak hi a caan a sau cang i nan dih heu ning le nan cawlcangh ning te zoh tikah GTRO hi zang khi zeitluk in nan re theih timi khi hei suaisam khawh khi si ko. Nanmah tluk in ral a do i biatak te i din lo i ral do ral a domi le chawva a dihmi hi an um lai ti hi kan ruat lo ho paoh nih nan thawngpang le nan dirhmun sining hi kan theih dih ko caah hin le hi tluk i a harmi raldohnak a phun zakip a voilinak tiang tilim operation a hon si tikah hin GTRO tete nan cawlcanghnak nan harsa maw mipi leikap nih zeitluk in dah an in bawmhchanh hna i nan lungtling maw mipi leikap cung hna hin ngaihchiatnak hna nan nei maw hi tluk in nan re a theihnak ah hin rak in lunglawmhnak teh nan nei maw ti bantuk te tiang zong kha ka van hal chih pah duhmi kha van seh la te siahcun Pu Sang Bawi GTRO kan chairman ka van sawm. Siseh, atu bantukin Vaurawng tlang-aunak ah GTRO aiawh ka ti ko la cuti. Atu Tilim Operation 4, Thantlang Operation, Thantlang lak ṭhannak ding operation kong he pehtlai in drone caah tangaunak ah hitin kan rak caan kan rak hmang kho i caan a kan petu Vaurawng kan hruaitu nan cungah kan i lawm tuk timi a hmaisa ka van chim ka duh. Hi ahhin caan na kan pek lawng si loin atu project Thantlang operation caah tiin a bik in drone zohnak ah hitin program thar program a caan lio bak ah kan herh tukmi thil zaanghlei na van kan cawipiakmi hi a sunglawi tuk hringhran lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei ko. Hmaisa bik ah chim lo awk ṭha lomi cu Atu Tilim Operation 4 ah ram le miphun caah nunnak a pemi kan ralkap hna, cun hliam a tuarmi a kenkip in hi hi atu kan atu operation ah ai telmi vialte upatnak kan in pek hna. Lailei kan hruaitu nih a kan chimh tawn. Tutan Operation 4 hi cu Tilim Operation 4 hi cu kanmah Chinland government ralkap lawng nih ral kan do lo. Thantlang peng nih zapi in kan i bawm i kan kal ṭimi ral kan doh ṭimi operation si ti hi a kan chimh tawnmi si. Le nizan naite ah khan GTRO zong nih minung pakhat kan i thah i thil boruak thil sining va cuan ding ah khan le thazaang va pe ding a ti i thah i a rak kir a rak kan kir a rak kir ṭhan tikah a kan chimhmi cu zeidah a si ti ahcun atu tan kan operation ah hin Thantlang le a kiangkap mi vialte hi ai matmi pakhat hmanh ka hmu hna lo ti. Ai manh lomi lawng te an si dih i atu tan operation teinak kan hmuhnak ding caah an si khawhnak lam in thazaang chuah dihmi lawng te khi an si hna ti khi mithmuh kuttong in a va hmuhmi kha a kan chimhmi si. Cucu zei ruangah dah ka van langhter duh ti ahcun khatikhan ram chungah mipi nih na si khawh chungin nan rak dirkamh hna. Ramleng zongah nan si khawh chungin hehchat in GTRO ah atu operation ca na kan dirkamh i chawva cu kan pek ve hrimhrim ko ti hi ka hmuhmi si. Le mipi nan cungah khan a lawm tuk hringhran. Sihmanhsehlaw hika zawn te ah fiang deuh ngai tein a caan si a caan lio si caah chim ko ahcun kan ral hma hi a lian tuk hringhran. Kan boruak hi a rit tuk hringhran i atu hi a ni kan rel ahcun ni 47nak kan si. Le Chinland government ralkap a kan hruaitu zong nih Thantlang hi kan lak ṭhan hlan lo hitin kan kir tak la lo tiah an strategy raldohnak ding plan an suai i operation an duh hlan ah hi cancan hi kan rau la tiah an rak ruat lo ti cu an rak ruat la lo ti cu hopoh nih kan fiang la. Zeidah a si ti ahcun Awtu tlang le ralhrang an hmunpi Tatkung kan timi an ralkap sakhanpi ti bantuk kan van lak hnu in cun boruak khi fawi tein thil ṭhalei ah tampi ai thleng te lai ti khi ramleng hna lei cun kan ruahmi si. Ramchung kan kan hruaitu zong nih an rak ruahmi si lai. Sihmanhsehlaw ni 47 atu tiang kan kal cang i atu tiang hi teinak tlamtling kan hmu kho rih lo timi cu mi zapi nan theihmi si. Khakha zei kan boruak si. Kha kan boruak a rit tukmi he hoih khan kan pe mipi nih pehtlai in thazaang kan chuah chin in kan i seng chinchin maw timi tu cu a lian ngaimi biahalnak dirhmun kan van phan. Cucaah cun tu hi drone project ca kan van aumi si. Zei ruang ah dah cu operation kal cuahmah lio cun drone cu vaurawng hna cun nan rak au tiah a cheukhat a kan ruatmi nan um kho. Au lo awk a ṭha lomi dirhmun ah kan um. A ruang cu kan operation a rit i kan khing a rit. Kan khing a ritmi ah khan zeitindah khoika zawn dah a biapi deuh i zeiti zawn dah thazaang kan van chuah khawh cio lai tiah vaurawng kan pale nih hitihin a van kan serpiakmi si i hi ah hin thazaang kan van chuah hrim hna hau. Le hiti ti kan chim tikah ziah a Khrihfabu in siseh, company a rianṭuanṭimi in siseh, a khua khua in siseh, cun pumpak lila zong in hechet tiah kan in bawmhmi hna hi a za lo maw tiah a ruatmi kan um lai. Kan i za hrimhrim lo nain a kalnak ding bak ah chawva cu a kal ko timi hi cu nan zapi hmai a van chim ka duh. Zei ruang ah dah kan i zat lo ti ahcun pakhat te thil sining ka van langhter lai. Tutan operation ah hin kan ralkap milu cu kan chim awk ṭhami si lo i kan chim lai lo i rawl a chantu minung lawng hi minung 100 deng peng hi kan si timi kha zapi nih nan theih ding ah langhter ka duh. Ni chiar te zing he zan he rawl a chantu hi minung 100 hrawnghrang peng kan si i kan datsi hmanmi hmanh hi nikhat ah tam tuk khi si hei ruat ko si lo mu. Kha kha bantuk operation si Chinland government ralkap vialte nih i bawm in a si khawh chung ṭha in a kan kalpi mi si. Hihi khing a ritmi kan i ruahning leng in thazaang tam deuh kan chuah haumi dirhmun khi kan si caah atu bantuk kan sinak si. Cu hlan kan atu hi bantuk operation a kal khawhnak ding caah phaisa tampi mipi nih nan thazaang nan chuah i thlacamnak zong thla nan cam ruangah atu tiang kan kal khawhmi hi si. Sihmanhsehlaw ramleng kan daithlan ahcun kannih miphun cu atu dohthlennak kan kalnak ah ramleng nih thlacamnak le kan si khawh tawk chawva peknak in ramchung kan ralkap kha kan dirkamh hna i annih nih an neihmi nunnak pakhat te le an sining dihlak pek in ral an doh i khitikhin ai tlaimi kan si. Le ai tlaimi kan si kha kan si tikah ral hmai ah atu Tilim Operation 4 ah a kal cuahmahmi kan ralkap hna hi an hnulei in ai pehtlaitu ramleng mipi nih a si ding hnga tluk in pehzulh in zaanghlei kan cawipi hna lo ahcun annih hi atu hi zaanghlei an cawi cuahmah i an thisen le nunnak pek in zaanghlei an cawi cuahmah rih i khakha pehzulh in kannih nih kan cawipi hna lo i kan daithan sual asiloah kan ti la kan tha chiat sual ti bantuk kan um ahcun kan i pehtlaihnak hri kha a cah ahcun siloah a dor ahcun ralhmai kan a kalmi kan ralkap pawl hi Kawl holh van i hlan ahcun tetsa kan phoh hna bantuk bak khi si ding si. Fiang te chim ahcun mu tetsa kan phoh hna i nan nih cu tihin si ko kan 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 si kho ti lo tiin hnu kan chit hna bantuk khi khi bantuk dirhmun khi kan si kho mi si. Cucaah cun zei kan ti hnga mi zapi nih hin kan miphun ning in a bik in Thantlang peng mipi hrim nih cun hi operation ai lim hlan paoh hi cu tak tein pehzulh in zaanghlei kan cawi hau i a bik in atu ah vauram kan pale nih a kan aupi mi drone caah hin zaanghlei kan van cawi chinchin hau. Drone caah cun a thiammi minung kan nei ruangah mu raltuknak a thiammi minung kan kan nei. Kan ralbawi hna nih a hmanzia an plan he raldohnak plan he i hoih in a hmanzia thiam an thiam. Cun ramchung ramleng i bawm in phaisa um ahcun kan zalh khawhmi si. Rianrang ngaingai hmanh in kan zalh khawhmi si. Cu tikah ral kan ral lei nih an i kham khawhnak dingah lam kenkip an kawl lai i an i kham ve ko lai. Sihmanhsehlaw kan rak kanmah lei nih a thiammi le ramleng mipi le thlacamnak he kan i bawmh ahcun khakha cu zeitik paoh ah khan a tlawm le tam in kan chawhkanh khawh ve mi kan a ṭha bik in tawlrel khawh pengmi khi si ko i cucaah cun aho hmanh kha kan tha dor hlah sih, kan thaphat van dor loin kan thaphat van reng hna sih law ni 47 hmanh hei kan kal cang hi ziah kan tei hlan lo hinak ṭhawng chinchin in kan kal lai lo. A bik in fak deuh i kan van i sen i thazaang tam deuh kan van chuah khawh, kan ralkap zong nih tha boruak hoih in an van an van ṭan chinchin ve ahcun a sau ti loin a tawi deuh caan rau loin caan tawi deuh chungah teinak kan hmu kho lai ti khi mitthlam in suai khawhmi si. Le hiti ti bia kan chim tik poah aziah hiti hin mizapi hin a kan ti peng tiah mi cheukhat nih an ruah tawn. Silo hi hi zawn te pakhat te van chim ka duhmi cu CDF Hakha kan president nih a rak chimmi ram chungah mino hna nih a bik in mino hna nih kan thisen in kan miphun tuanbia kan ṭial i ramleng zong nih nan thlen ti tel in cun kan miphun tuanbia hi ṭial kan bawm ve u tiah a ti. Kan thlen ti in kan ṭuanmi kan kawlmi phaisa in kan bawmh tak ko men lai. Sihmanhsehlaw fak deuh in kan thlen hripi kan chuahter i ṭhawng chinchin in kan dirkamh hna a hauh bik lio caan, kan khing a rih bik lio caan si ko timi te kha sau nawn tein van chim ka duh ko. Kai lawm tuk hringhran, Pu Host. Kan i lawm tuk kan chairman. GTRO nan dirhmun hi hopoh nih cuai an thlai tawn cio lai lungfim deuh paoh nih cun i nan re theih ning hi hopoh nih an theihthiam lai. Cu rualruan Pathian nih mipi thinlung chungah rian a ṭuan i nihin ni tiang nan umkalnak, nan rianṭuannak ah dongcat loin ralkap ṭha tein nan zohkhenh khawh hna i nihin ni tiangah cawlcanghnak ah ṭhawng ngai in nan kal peng khawhmi hi Bawipa nih aan umpi hna caah a si. Mipi thinlung chungah rian a ṭuan. Thazaang tampi nan ngah ko timi kha van chim ka duh i siseh update tuah ding te zong kha nan van kan pek pah i kan i lawm taktak. Biak ku hlasa ding ka van sawm lai i cucun hla a sak dih ah update kan tuah lai. Cu khawh in cun hi ka lei ah kan secretary Pu Van Hlei Thang hi ka van sawm lai i USA lei zong ah khualtlawng peng i atu lio i an video tete kha hetchet tiah an piah i zei bantuk dah nihin ni ah thil sining mipi lei kap tete aw an le dirhmun le thinlung put te zong kan van hal te lai i cun a herhmi tete cawlcanghnak te zong kha biahalnak te zong kha kan i nei hna lai. Atu pi ni cu biahalnak tete zong kha kan hon i neih pah lai caah khan mipi lei kap zong nih biahalnak a duhmi tete nan um si ahcun halawk a ṭhami tiang cu halpiak khawh nan si. Ka hin kan nungak pawl nih an rak zoh pah lai comment ah khan rak ṭial law. Piakku hlasa ding kan sawm. Hello Pumawi kai lawm. Atui ka van sak dingmi hla hi Chin Arfi hna ti si le a aw hi Mirang hlan lak mi si le a bua a bia a bun tu hi Van Ro Thiang a si. A muimi caan kan um Chin arfi hna kan ceu lai miphun kip ram kip i kan ceunak run kan hmu si cu sanga lungdong loin cu sanga kan tho lai kan zuang lai wow cung sanga ṭihnak phannak um lo i hohmanh nih. Pathian kan sinah um Pathian kan sinah um Chin mino Chin arfi Chin arfi Kan tho lai kan zuang lai cung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. Kan thong lai i kan zuang lai cung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. Kan tho lai i kan zuang lai cung sang ah ṭihnak phannak um loin hohmanh nih kan kham hlah seh. For you kan ram caah kam lo chungcha bangin kan dir chiang lai. Ka lawm. Drone hla ma si. Puvan kan rin, puvan kan rin. Drone hla bakin ka ka ngaih le mu. Drone hla. Oh. Drone hla. Zuang ma zuang. Biak ku na thiam tuk. A fawi la lo ma hla sak kha. Oh, thawphak ah cun har pak. Wa a fawi lo. Vai ah khin. Thawphak thawphak hlah kei ca le bang ah cun zan zan lei zong ah kai hak la. Zan ṭiu zong na sa kho lo. Vai ah khin YouTube ah khin ka ngai tawn le a fawi lo, a fawi lo. Eh, a a aw Lai hla te van ser hi bantuk tete an van tuah mi tete zong hi lawm um tak mi khi si. Hi zei thil paoh hi a ṭha lei mi le vei paoh hi cu miphun dang le ram dang nih an ti mi thil tete van i lak ve tete le van i cawn ve tete hi a ṭha i ngaih i nuam kan ngaih khi Lai hlai kha bantuk te kan van ngaih khawh mi zong kha a van in tuah piak tu cung zong khan kan i lawm nangmah cung zong kan i lawm bantuk tete kha thil thar se kan i lawm taktak. Asiahcun update kan van tuah ta lai. Pu Phun Hup Tikir Vancouver i ummi tho lengmang mi si dollar 100 van thoi kan i lawm tuk Pu Phun Hup na cungah kan i lawm pei bank piak usih kan i lawm taktak. Kha update tete kha a neimi kha van tuah ta u law cucun hi kan kan secretary kan van sawm lai. Pu Van na nei ti maw? Keimah ka tuah lah. Oh. Vanzang khuami Pu Zabiak sinin 250 cun Tlangpi khuami Mary nu sinin dollar 100 kan i lawm tuk tina kan lunglawmnak zapei beng nang langter hna usih. Kan i lawm, kan i lawm. A neimi nan um ti maw? Um. Ah, um. Pi Gloria Gloria Yang Buanlung Melbourne khuasa dollar 50 Pu Peter Chan Hei Hriphi Melbourne dollar 100 kha kut benghnak he van lawm seh kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Le tawi tein tlawmpal tein van chim ta ka duhmi cu nihin kan dothlennak ah hin zeidang ah hin cun mi kan i rinh ah khin kan i rinh ning in thil a si lo tikah khin a va si lo sawsawh ko. Asinain rit vialte lak bak ah a sual cem tiah ka ruahmi cu raltuk rit hi a si rua tiin ka ruah. Cucaah cun nihin ni ah hin ramleng lei a ummi fundraise a tuahmi tangka a thomi zong si u si law midang hi kan rinh tuk sual hna maw? Mi nih va tho ko hna seh, a tho nih va tho ko hna seh timi mirinh kan hmang maw timi hi a ka ruahter tuk. Cucaah cun i rinh hlah usih. Rinh cu sual bak si. Ral doh lio ahcun timi pakhat. Cun nihin ni ah ka zoh lengmang tikah hi bia ka chim tikah hin a ka hua nih ka hua ko a poi bak lo. Nan zapi cu ka ti lo nain nihin ni ah Thlantlang in khatakhan kan tli kan zaam hna. Zaam a har ning. Zaam ah hin lung a fim lo. Ṭih bu i zaam a har ning. Cu dirhmun ah nu le pa tampi Mizoram ah khuathlang ah an lan. U le nau tampi khuathlang lei ah an lan. Asiloah Thlantlang peng khuate ah an zaam hna. Nu le pa zaam cu maw kan i rinh? Ziah tangka kan thawh lo. U le nau an zaammi khi maw kan rinh hna? Ziah tangka kan thawh lo. A zaam lomi hmanh nih an thawh. U le nau, nu le pa a zaam lomi, zaam a hau lomi hmanh nih an thawh. Cucu rinh vialte lakah a zaammi cu maw kan rinh hna. Aho hmanh i rinh bak hna hlah usih ti kha tuzaan ah hin ka chim ko. Kai tuar ve ti lo. Ah, nan ka huat le zeiti ṭha. Cucu pakhat. Cun khat lei kam ah Pathian khuakhan hi ka timi cu atu Chin ram chungah khin Chinland chungah khin Thantlang khi khiti khin a si i zeiti nan ka ruah zongah a ka ruat nih ka ruat ko. Thantlang khi tluk i lak a har zia khi Myohne dang ah va si sual selaw kan i harh tuk la. Thantlang a si caah khin kan lak khawh la. Cucu Thantlang te le fa hna nih kan ṭannak thawngin Pathian nih hin la maw a rak hmuh le anmah nih hin an ti khawh lai tiah Thantlang khi tluk khin a harter hlah maw ti awk tlak tiang hmanh khi a zeimaw caan cun ka ruat. Cucu CNF CNA camp he kan i naih ca zong ah si i zeizong vialte hi Pathian khuakhan a si ko ti kha ka hmuh tikah kan tha chia hlah seh. Kan lak lai. Kan lak hrimhrim lai. Cucu kan dihlak in kan i bawm lai i kan lak lai. Ka chim cia ka nolh ta ko lai. Kan lak ko lai nain minung tlawm deuh in paam a si. Him deuh a si. Hliamtuar tlawm a si. Cu nak ahcun drone drone kan ti lengmang mi a herh a herh tuk a herh tuk a herh tuk kan ti lengmang mi hi a si. Cucaah cun zei kan ti hnga? Kan kut samh ko usih. Tho bak ko usih. Kan hal ko hna. Kut samh lawng hmanh kha a din tuk. Tangka bak tho ko usih ti kha ka van chim khawh tawk si. Pu Mawi kai lawm. Mm. Kan i lawm tuk Pu Van tuzan. Ah, hohmanh nih an in hua lai lo. Huat ding um lo. Na chimmi kha dik mi si. Atu i a donghnak te na van chimmi kha kut kut samh kha cu na duh ti lo. A tangka bak lawng na duh. Kut hi ti samh cu fawi tuk cu ti. Hi pahnih zong samh khawh si cu. Tangka thawh tu ka har mi si. A dik mi si kan i lawm bak. Mipi hna teirial ko hna usih. Thantlang lak dih tikah hin atu i tei nan rialnak vialte hi nan sinah a van phan ṭhan lai i nanmah nih nan co dingmi lunglawmhnak le thathawhnak vialte khi a lianngan tukmi si. Cucaah cun atu lio i kan pek timi khi pek khi si lo. Kan bawmh hna timi zong khi bawmh khi si lo. Kan rian cu hrim kha si. Kan lim hlan lo. Kan ti hau, kan pek hau. Asiahcun atu kha update kha Dr. Bawi na van nei maw? Na van tuah van tuah ta law, law law in. Update hi biapi. Yang yang kha a van lang thiam lo le keimah ka van tuah dih ko lai si cun Pu Ling Pu Ling Naing sinin dollar 100 Thla Cung family Lungding sin drone cawknak caah dollar 100 Siang Bik Pu Siang Bik Sihcang sin dollar 100 Ram Hmung sin dollar 100 ka hin Kip Vung Thang ni hi cu a min kan theih paoh ahhin cun a tlawm tuai a tlawm bal lo le Pu Van zi thla singa te na ruah. A thei la lo. Keimah hna ka hal deuh. Ca thiam lo kha. Chim ko seh. Ca thiam. Kim Vung Thang timi nai ti lan cun a tlawm te bal zei singa tan ruah man chim hnik man khan hman ta hnik. A a khat hman zong ka thiam lo anih khi cu a ti tuk lawm mam. Atu ka theih ning ah Kim Vung Thang hi cu atu Thantlang operation ca hin khi dawr thong 20 atu mu atu Thantlang operation ca in a thawh cang. Ti hi pumpak tein ka theih mi si. A herh ahcun a herh ahcun timi kha ti bak um mi si. Thazaang chuah taktak mi si. Tuzan zong dawr zanga a van thawh ṭhan mu. Kha hi special ko ya tari usum mu. Ka ti kha Pu Van nih ziah thei lai lo ca thiam lo ka ti kha. A thawh bal lomi pawl hi kan mit hna kan au ngam ve hnga dak maw mu kan ka hna hi kan ang ngam ve hnga dak maw ti khi ke ka ruat. Cun James Cung Lian James Cung Lian Ruakhua sin dollar 50 Van Hup Chuntei sin dollar 50 Cucun Cung Ṭha, Cung Ṭha Hakha Khuathar Pu Van Kam a fapa khi si Cung Ṭha dollar 100 cucu ka hin atu ka van lut chapmi a um. I Pu Tler Bil Nithang pa Pu Nithang pa Pu Tler Bil Pastor Nithang pa dollar 100 ani zong upa ngai si cang nain atu bantuk caan ah cun a van i zuam lengmang ve. I rian zong ṭuan ti lomi an si kutke zeihmanh nei ti lomi i asinain an hi bantuk tangka thawh ah hin an thawh lengmang mi an si kan upat kan upat bak hna kan i lawm tuk. Cucun Biaksang sinin dollar 200 cucu tu update ka van tuah mi kut van bengh ri hna sin kut kan mu kan i lawm taktak kha. Tutan Thantlang ca i hi tluk a biapi mi drone ca i thawh lomi cu kei cu kan ti ka chimmi kha ka riat bak lo. Ngaihthiam khawh lomi sualnak nan tuah ti bak ka a puh bak kan puh ve ko hna mu le kan i puh i puh ko si zat a herh tuk caah khan ngaihthiam khawh lomi sualnak timi khi Bible chung kan hmuh khi zeidah a si hnga ti ka cun a fawinak atu hi tluk i a herh komi pasal ṭha ṭha hna nih a nunnak an thisen nih a zawh lomi zawn nih na na neih na hei neih ko ṭung in na hei chuah duh lomi khi cu Mathai a ngan 25 42 khi va rel u 41 42 khi va rel u law khi ah khin fiang tein ai ṭial ko. Hi bantuk caan i a herh tuk caan i kan thisen rai hritlai kan u kan nau nih an herh tuk lio i i pek duh lo i bawmh duh lo cu chiatserhmi Pathian chiatserhmi nan si kan si ti kha i thei hna u sih law cucu Pathian nih zungzal hremhmun sentence mu sentence zungzal sentence pekmi a fak cemmi sentence pekmi kan kan si sual ko lai. Cucaah cun a kha ruang hrimhrim zongah khan atu Thantlang operation caah i a pikin atu drone operation caah cun thazaang rak chuah cio u. Ka ka min pakhat te van tan ta ka duhmi cu cenghngia sihal nih khin chiandeih khi pumpak in an ngamh lo an a runpi cun an tei caan a um. A ruang cu a kenkip kin an ngiar tikah khin a tha a ba ai pha zo ti lo le a donghnak ahcun an hrilh ve ko. Drone hi jammer an jammer a ṭha. Anain drone tam nawn bak in a kenkip i an zelh ahcun a lungmit ve le a cawl kho lo ti kha atu i rianṭuantu hna sin kan theih. Cu ahcun drone hi tampi neih kan hau. Atu i hmeuhpai nginawng kan timi pawl khi zeidah an ti ahcun drone tam taktak a thong bak an hman khawh tikah khan an jammer phunphai nih zeitin hmanh khin ai veng kho ti lo le an lak thluahmah ko. An lak thluahmah ko. Kan nih zong kha bantuk i kan ṭan ve a si ahcun Thantlang hna hi cu fawi tein kan ralkap hna nunnak tampi liam lo dingin le hliam fak tuar lo dingin le ral teinak dingah rianrang in thawngpang ṭha theih khawhnak hnga ding ah a lam um a lam a kua cemmi cu atu bantuk caan in biatak te thazaang mipi nih kan chuah cio hi a biapi tuk. Cucaah cun hiti fak taktak i kan van aunak a si. Kan update ding Bawi Hmun Sang Thau sin dollar 100 a rak lut. Kan i lawm tuk. A donghnak ah kut van beng hna. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Petu vialte. Update ka pe la Pu Bawi. Oh, update te lo pe cang, update te lo. Oh, atu oh, atu kan nu le nih khan an van chap thluahmah. Pi Ma Hlawn Vomkua Moses nu. Dollar 50. Pi Ngun Hliang Hakha Farrawn dollar 50. Pi Ci Ṭhai Ruakhua dollar 50. Kha kut bengnak he kan van lawmh hna lai. Kan i lawm tuk ai, kan i lawm tuk e. Asiahcun hika hin GTRO kan secretary kan van sawm lai i US lei zong ah khan khualtlawng in hetchet tiah a zerhzerh in na va vak ti kha kan van theih i nan khualtlawnnak dirhmun tete update tete pek awk a ṭhami tete van kan pe law tuzaan hi mi tampi nih kan zoh i video clip tete zong kha na van kan piah piak tikah khan a ra laimi caan ah teh zei bantuk dah timhtuahnak nan neih ka dang hmun dang khualtlawn ding thluahmah nan si maw ti bantuk tiang tete zong kha mipi nih a hlan kan in rak theih herhmi pawl chimnak caan kha van seh law Pu Van Hlei Thang nangmah ka van sawm ṭhan nawh. La Pu Mawi kai lawm tuk Vaurawng nan cungah kan i lawm tuk. Zei thil hi dothlennak ai thawk kan nan thinlung ah hnak karan na kan tenh peng ca hin hleice in kan nih cu ka zawn ah Pathian nih rianṭuantu te a kan chiahmi si ko ca hleice in nan bawmhmi hna hi ramchung lei ummi kan mipi an si caah kan i lawm tuk timi kha nan cung zong van chim ka duh i hi vialte kan dir khawhnak zong hi Bawipa Pathian a kan bawmhnak thawng in si. Si 2021 in hiti dothlen a van i thawk hnu in tampi online zong in siseh, biaknak lei zong in siseh, dothlennak ah hin cun i tel lo ṭha tiin lungawṭawm a kan timi zong an tam. Ramleng kan pawngkam zong nih hi cu thisen nih cu ṭha lo ti zong khin a kan timi an tam. Amah belte kei nih ka leh tawnmi hna cu tin si. Keimah ka chung chuak lila zong an um loin cutin a kan ṭhawl a kan dawi i cu bantuk ka miphun ka mipi a kan dawi tikah cuti zeihmanh ka tuah lai lo, zeihmanh ka ti lai lo ti um sawsawh cu minung sinak zong in zeitluk siaram khawh lai. Amah belte atu na tuahmi hi a hmaan ma hmaan lo tiah pumpak in ka hal hna sehlaw kei nih cun ka tuahmi Bawipa hna tlakmi a si maw si lo ti hi ka chim kho lo. Amah belte thla ka cam nenhmi zungzal cu zei sio Bawipa kan khan lairelnak a dih a donghnak nawl neitu hi nangmah si zungzal ko law thil na duh lo ning kan tuah sualnak hnga lo, khua kan khan sualnak hnga lo, fimnak rak kan pe ko sawh, dan rak kan tet hram hlah, rak kan kilveng ko. Kan tuahmi hi a ṭha a chia ti zong kan thei lo na dih a donghnak cu nangmah duh bang si ko seh ti hi kan nih ka lei GTRO kanmah hruaitu i kan thinlung put zong si Bawipa nih a theih. Cuti te cun rian kan ṭuan i Cucun atu documentary khan ka van kal lai. Zei ruangah thla hi documentary kan tuah timi hi a ruang a um. Ka ti bantukin 2021 in Thantlang cu na kan theih bantukin nan zatein ka zawn kan zohmi nan chung le zong siseh inn le lo nei loin kanmah khuate varal petmi lawngte kan si. Khi tikah online i oi tampi bia kan chim kan har. Cu bantuk ah kan um. Rawl ei ti din ding a har ti kan chim. Cu hi kumpi kumli chungah kan fale siangkai lomi zong tampi an um, ngandamnak zong ti kan chim. Kan chim lengluang raltuk kong zong siseh, a dangdang kong zong kan chim dih. Le hi vialte kan chimmi vialte kan ka chimnak in zei paoh siseh kan sining vialte documentary bantukin i tuah sehlaw ramleng lei a ummi kan mipi hna sinah hin i hmuhsak seh ti hi kan duhmi si. Hi kan in hmuhsakmi hna hi ka zawn a kan zohmi mipi nan pawngkam zong rak kan chimhpiak ti kan duhmi cu a tangka pi khi nan sinah kan rak in kholhmi hna si hrimhrim lo. Nan sin tu ah ram chung i a ummi nu le pa nan fale nih nan cungah hi hlan vialte na kan dirkamhnak he nan cungah lunglawmh bia tu kan rak chim i rak kan zoh ve u hi kan sining te hi si timi khi kan rak in hmuhsak duh tumi hna khi si. Le hi khuapau dothlennak muisam Thantlang kan timi ah hin khuazei dothlennak phu i ai telmi zong nih an zoh hi kannih cu kan duh ngaingai. Kawl zong siseh, thlanglei Laitlang kan unau zong siseh, miphun kip maw, kanmah Chin kip aho paoh zong hin zoh dih hna seh ti kan duh. A ruang cu hi kan boruakpi hi muisam documentary an zoh tikah hin an thinlung ah i hrimnak an nei cio lai. Kawl ralkap uknak chia kan dohnak ah thazaang an la cio lai tiah ruahchannak hrimhrim kan nei. Cucun thunabia kan unau Falam, Tidim, thlanglei Laitlang ummi vialte ramleng a chuakmi zong nih a Hakha holh cu kan i harh men lai ti zong kan ruah men lai. Si khawh chung Mirang holh te zong in kan leh i te cun zoh khawh a si. Le Cuti kan tuahmi tete cu atu ka ti bantukin a hleice in ral ruangah zeitin thla Thantlang peng khi a muisampi si. Kan fale khi zei bantuk dirhmun thla an duh, kan tu le khi zei bantuk dirhmun an duh, ngandamnak lei ah teh zei thla kan law, cun raltuknak lei teh zei thla kan law, Thantlang kan chuahtak hnu ah khan teh Thantlang kan nu le kan pa nih minung zeizah thla thlanmual chungah a kan liamtak cang. Cucun kan fale hiti raltuknak ah teh minung zeizah nih thla nunnak kan pek ve, a hliam tuarmi kan um. Nu le pa hna nih ramleng nan cungah zei bia hlan in ruah duh hna. Khi vialte khi ai tel dih. Cucun tuzan kan langhter lomi raltuknak ah hin kan Chinram raltuknak a hram a dong tiang documentary ṭha tein a cawlcanghnak he kan nei dih. Cu zong cu zeimawzat hi chungah a um dih nan hmuh khawh dih fawn lai recording tu kan tuah lo. Cu bantuk te cun thazaang lakin ramchung nan fale nih nan cung i lunglawmh tu an chim ti hin kan ruah piak u. Cucun hi kan kalpi tikah hin kannih cu na kan theih bantukin CDF Thantlang GTR kan dirhmun kum khat kum hnih tlinnak tiin langsar piin puai zong a tuah khomi kan si lo. Dothlennak ah tuah a timi zong kan si lo. Kha tikah cameraman tlung ciammam in professional taktak in video hi documentary kan thlakmi si lo ti ka pakhatnak man chim ka duh. Kan sining taktak i kan kut cung te a ummi kan neihmi chun tein kan thlakmi vialte kan neihmi vialte kan khawmh suatmi a si ca hin zoh phu taktak timi kha van chim ka duh. Cun a hleice in hi kan thawknak hi a pakhatnak ah Columbus, Ohio ah hin thawknak te kan nei. Cu Columbus, Ohio ah cun kan thawk i atu hi operation hi ai pehtlai dihmi a si tikah US ram chungah hin hmun hra tluk ah kan kal cang. Columbus ah kan kal, Kentucky, Cincinnati ah kan kal, Indiana, Louisiana, Denver, San Antonio, Dallas, Houston, Seattle, Milwaukee hi ah hin kan kal hna i dothlennak ai telmi phu dang kan hawile vialte hna zong he kan vai ton khawhnak um kan pale rampi a kan hruaitu kan ralkap kan pale CNA CNF hna zong he kan vai tonnak tete zong um. Cuticun hi rian kan ṭuan a hramthawknak ka zawn ah Iang Iang nih a chim bantuk hin tuten Thantlang dohnak kan ti tikah Thantlang caah drone ca kutsam u kan ti tikah khin khi politically in anmah caan selfish ti khin ruah lo ding. Hihi Kawlrampi raltuknak ah kai tel ti thinlung kan neih cun khi tu khin a ṭha tuk ding a si. Le raltuknak cu ramchung nih a ṭha cemin khua an khan i kannih nih kan tuah hnga dingmi te kha kan rak tuah ve ding khi si. Cun a hlei cun hi bantuk khual kan tlawnnak tete ah ka van hmuh khawhmi cu video documentary kan zoh tikah kan rak theih lo a cheu cu a fanu a fanu a fapa bang hna kha video ah lungkuai bia rak chimmi hna an rak um le nu le pa he tho kho loin video zohnak an ṭah an ṭah tuknak hmun hna kan nei. A cheu cu a thi le lomi hna kha an tu le an fale hna rak si ti bantuk khi bantuk si tikah khin hi documentary hi mitthli he hmun tampi kan zoh zoh cu har mah belte kan sining taktak kha si ca hi bantuk kan zohnak tete thawng zeithla chuak ve ti ahcun keimah nih ka hmuh khawhmi ti ahcun dothlennak ah CNA ca zong ah pekchanhnak he kan van ṭhawng khun rua ka ti cuka area hrawng ah mu cun Hakha ca zong siseh Thantlang ca ti Zophei khi bantuk hmunkip ka dothlennak ca kutsamh hi an van ṭhawng ngaingai rua tiah khin ka hmu cio le hi nih hin hrimnak tampi a pek ko rua hna ti khin ka ruah. Cu bantukin kan kal hnu zongah Khrihfabu cheukhat nih khua an rak ruat i hi Thantlang peng an dawt tikah CDF Thantlang an dawt tik kanmah catial hau lo hmanh khin anmah nih cuza thongkul, thonghra, thongthum, thongli, thongnga tin tampi kut an samhmi kan hmuh tikah khin kan i lawm taktak kan i lawm taktak khi a si ko timi chim ka duh. Atu kan ti bantukin hi a dih hlan lo cu kan nih zong nih ka lung a dong cang ka huam ti lo ti ngai lo i lungsau tein kan nih zong kan si khawh chung kal kan hauh zia kha hi pakhat nih ka van langhter duh. A cu lawng si lo kha kha US ram chung si atu ah Malaysia hmunkip kakip zong Malaysia kan mipi hna sin hi documentary phan mipi nih lunghmuih ngai ngai ti hi zohtu lei zong in kan dong. Cu lawng si lo Australia zong ah hmunkip ah a phanh khawhnak um atu ai piah chom ding hmun zong a um rih. Cu bantuk cun. Norway zong hin a kal cuahmah, a cheu hmun a kal rih dingmi zong um. Cu bantuk cun a dang Europe ram chung ah hin a kal chom lai. Atu next ah hin New Zealand ah hmun thum hrawng ah a kal rih lai. Cukhawh cun Canada zong ah hin hmun khat, cucun US zong hin a dangdang zong ah a van kal chom ṭhan ding um. Le hi bantuk tete documentary Khuapau dothlennak muisam Thantlang timi nan sin nan pawng a phanh cio tikah cun aho paoh kan fale ngakchia tiangin hruai in zohpi ko hna usih ti kha kan nawl ko hna. Cun a hleice in kan mino kan fale he zohpi an hau ko tiah hi documentary van nolh ṭhan ka duhmi cu nu le pa cu rian kan ṭuan, tangka kut kan samh kho. Le hi hnu pin lei kan ram remhnak ah hin kan fale nih tampi a kan bawmh kho te ding khi an si fimnak in seh thiamnak in. Cu ruangah hi documentary an zoh tikah an chungchuak an miphun hawi an temtuar ning mino hna an temtuar ning an hmuh tikah hin uh, an lung a fim ngaingai tiin ka hmu. A ruang cu atu CDF Thantlang kan ralkap pawl kan ralkap nupa vialte nan zoh tik hna uh, checking account neimi zong an si lo saving account neimi zong an si lo an ruah khawhmi cu kannih kan chan ahcun hi ralkap uknak chia hi dih cikcek cang seh law hmailei kan chan ahcun uknak ṭha tein rak si seh tiin ral a tumi an si. Cu lakah nu le pa cheukhat cu fa, fa an neih tikah fapa fanu an neih tikah an i uangthlar hmailei ah ka fanu ka fapa hi he a si te lai tiah ruahchannak tampi an nei. Cu mino hna cu an liam thluahmah. Le hi annih nih an ruah hi ralkap uknak te i duh i zeihmanh thaizing kan ral hi dih seh zei in thla ka nung lai ka paw kai cawm lai ti zongah khi rianṭuan ding a ruat lomi kan mino an si. Cu ruangah hihi bawmhnak timi atu vaurawng bantuk siseh a dangdang media tlang aunak pawl kan aumi hi chim khawh lomi an hnulei in tam tuk a um ti cun na kan theihpiak hrimhrim ko. Atu zong ah hin tu kan ṭhut ah hin a cang cuahmah hi hmu dih ve u, thei dih ve u ti hi mipi hi kan sian nan herh tuk ko. Amah belte raltuk hi cu kan dernak zong langhter phung si lo i kan ṭhawnnak zong langhter phung si lo. Cu ruangah kan kal ning a sining tete khi nu le pa zong nih rak kan theihpiak thiam lakah zawn vaurawng siseh a dang tlang aunak tete nanmah le nan ti khawhnak zawn tlang an aunak ah khin a herh cang ti tlang an au pawl cu a rak herh taktak ko hi te ti ruah tu khin kutsamh tu khi rak kan zuam piak ko. Atu ah kan president ka zon GTO kan president nih a chim bantuk khan ramchung lei nih thisen an pek, ramleng lei nih kan caan, kan chawva, kan thlacamnak, kan zeizong kan i tel khawhnak ding hin ve ve ko hna usih. Hi documentary hi nan hmun hrimhrim a phanh tikah nan fale hrimhrim mino vialte zong kan hruaipi dih hna u. Miphun dang Kawl zong siseh, kan miphun hawi dang vialte zong Mirang tiang nan sawm, sawm hna lo zohpi ve hna kan sining taktak khi a si caah khin hi thazaang tampi an i lak cio lai ti ruahchannak ka nei. Cu vial cu van siseh law Pu tampi lawmhnak nei. Kan i lawm tuk. Pu Van Lei Thang na khualtlawnnak le nan rianṭuannak te update ṭha tuk na van kan pek i Pathian nih lam aan hruainak hna kan van theih khawh kan van hmuh khawh Bawipa min kan thangṭhat. I i zuam cuahmah u mipi zong nih nan dirhmun nan sining fiang chin lengmang i kan van theih tikah van in dirkamhnak hna ding caah khan thazaang tampi kan nei chin lengmang i atu na chim bantukin kan dothlennak caah atu i thil nan tuahmi nih hin mi zei ca paoh zongah thazaang ṭhawnnak a chuahpi ti kha khawhmi si kan i lawm taktak. Siahcun hika hin yang yang ka van in sawm lai i kanmah hlasak thiam yang yang si loin tlem tlem ka van sawm lai i a donghnak ah nangmah biachimnak caan te kha van si seh law na siaherhmi te van kan cah ta law cucu nangmah caan ah tuzaan ah a hnu bik van si seh law te cun a dang tete ah kan van kal ṭhan rih lai. Siseh, pumui tampi kai lawm. Hika zawn ah te kan u le kan pa le nih an rak chim cang bantuk khan tutan raltuknak hi kanmah CC ralkap lungral kan tuknak a si hrimhrim lo. Thantlang pengpi vialte cucun ramleng zong kan zapi tein hmunkhat te ah ral kan tuknak kha a si taktak ko. Atu ah a hmasa bik ah ralram ah ralhmai ah te ralhmai suang ah nunnak thap in ral atu cuahmah mi kan ralkap vialte kan upat hna upatnak kan pek hna nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei timi kha ralkap cungah khan van chim hmasa ka duh. Nanmah um hlah u law hika zawn ah hin a hnulei ummi hi zalong tein kan um khawhnak ding a um lo. Nanmah thawng lawng tein a si timi te kha a van chim ta ka duh. Cucun fanu fapa nih kaltak ciami vialte tantakmi chungkhar ram le miphun ca nun a pemi fanu fapa vialte tantakmi chungkhar vialte kha hika zawn hin upatnak kan pek hna timi te kha van chim ta ka duh. Cucun atutan ral kan tuknak ah thadi rethei ngai in rawl a kan chumhchuam piaktu khuami vialte nan si zongah cucun rawl chat lamchia chosang kai in a rawl a chan a pe chantu ralkap hna pawkhimnak ding caah tiin a hnu lei ah heh chat in thohpuh te a kan tuan a kan tuam piaktu mipi vialte rawl a kan chumchuam piaktu nilin lakah siseh meikhu lakah nan zapi te cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Hihi kan ral tuk phunkhat a si ve ko. Meithal kan i tlaih khawh lo hmanh ah te hi bantuk kan rak tuahmi zong hi ral tuk a si ve ko timi te zong kha nan cungah khan lunglawmhnak van chim ka duh. Cucun ramleng lei in neihchiah chawva in siseh thinlung tein thla a kan campiak zungzaltu a kan dirkamh zungzaltu mipi nan zapi te cungah khan lunglawmhnak tampi kan nei. Lawmhnak bia he a chim lo awk a ṭha hrimhrim lo. Cucun zei ka ti lah atu ah kan ni kan dirhmun hi zeidah si ti si si ahcun khatlei ah thawngpang chia um bantuk in khatlei ah hin thawngpang ṭhalo thawngpang chia thawngpang ṭha a kal ṭi lengmang mi hmunkhat ah ummi a si tikah hin mipi van nawl kan duh rih ko mi hna cu atu lio ah hin cun bia hi i sum caan zong a si. Cun zei paoh hi theih hmasa duh caan khi a si lo i kan theihmi um sual zong si le khakha chim zokzok kha i timh phung kha si lo le atu lio ah cun biachim holh rel zong hi i sum hna usih. Ralkap caah a biapi tukmi a si caah an nunnak caah a thil biapi a si caah khan biachim holh rel zong hi sum awk i sum hna usih. Cucun thawngpang theih duh tuk zong hi tlawmpal cu i sum hna usih law a caan zan ti tikah kan pa le nih kan u le nih a kan hruaitu nih te theih awk a ṭha mipi sinah theih awk a ṭha an ti tikah khan a kan thanh te ko lai caah khan kha te kha kha kong te ah khan tlawmpal te i sum deuh hna usih timi zong kha zaangfah kan van nawl duhmi hna si. Cucun tutan raltuknak hi kan tei hrimhrim ko lai kan ti cang bantuk in khan ralkap lawng nih ral kan tukmi si lo mipi nu le pa vialte kan zapi tein Chin miphun pi ning in ral kan tuk a si tikah hin kan tei hrimhrim ko lai. Amah belte cu a tuan le a tlai kha si khi tikah lungsau hna usih ho paoh. Atu hi caan a van sau le thlacam zong hi kan daithlang deuh rua tiah ka ruah thawh bur lei zong hi tlawmpal cu kan van daithlang pah rua tiah khan keimah nih ka hmuh ning khi si le daithlang hna hlah usih kan lungsau ko seh. Zei paoh hi Pathian nawl a si ko Pathian khuakhan mi hi hngah zia thiam ko hna usih law kan tei hrimhrim ko lai. Kan vun kan hawng nih a zat tiang tei hlan lo in minung zeizat kan tan zongah doh hrimhrim tei hlan lo hrimhrim in doh dingmi ral a si tikah mipi hna zong nih lungdong lo tein thlacam zong daithlang lo te thawh bur zong daithlang lo tein i zuam rih ko hna usih kan tei hrimhrim ko lai timi te kha a van in sawm pah hna in lawmhnak bia van chim ka duhmi si nan zapi te cungah tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Yang yang kanmah yang yang ka van sawm lai i a siaherhmi te. Hla maw na sak lai maw na siaherhmi dah na van chim ve lai timi te kha nangmah caan tu ka van in pek. Na duh deuhdeuh. Yang yang pakhat nih khan tampi vun chim cang ko le. Chim ding chim ding um lem lo. Atu ah tlang kan au cuahmah mi kan kan hmai i a chimmi nih khan tampi van chim ko le zei si poah ah caan ṭha kan neih lio ah hin ṭuan ko hna usih. Harsatnak kan van ton hnu le thihlohnak kan ton hnu, hliamkhuainak kan ton hnu i a poi tuk ee ti chimnak nakin khan atu caan kan neih lio te ah kan ralkap caah zeitluk in dah ṭan kan lak khawh la, zeitluk in dah thazaang kan chuah khawh la timi tu kha i zuam hna usih. Atu lio ahcun ramchung lei zong in heh chat tiah anmah le si khawhnak chung paoh in an neihmi chun phaisa a nei lomi nih arti in maw silo sile thil dangdang anmah le ti khawhnak cio in rian an ṭuan cuahmah lio ah hin kannih ramleng ah Bawipa nih a kan phakter le hi caan hi thil a can lai ding ruang zong hin ramleng hi kan phakmi hi a si kho men cu ruangah cun hi caan hi tolh lo tein kan hmaika i a chuakmi rian hi kan puitlinh i kan rian hi kan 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 hlen ka ti hnga maw Mizo holh cun kan tlamtlinh ka ti la cu te khawhnak ding caah cun Pathian nih an pekmi na chaw le na va kha ui lo tein nihin ni ah kan thawhmi a tam tuk cang kan ṭuanmi a tam tuk cang a ti zongah a timi kan tampi ko lai sinatein kan. Kan chim lengmang bangin kha vialte kan tuahmi, kan thawhmi, kan ṭuanmi nih khan atu tiangah rian tampi a ṭuan. Asinatein lo hmaban tam tuk kan nei rih caah hin rian zei ka ti hnga kan thazaang dihlak chuah ṭhan ko hna usih. Dollar 100 a tam tuk nan ti si zongah dollar 50 te tal hi cu minung pakhat nih hin cun van tho hna usih law kei hna hi nei ning law ka tho ko hnga na tein ka nei ṭung lo le kanmah le kan sinak lam cio in zeitluk in kan mitkuh cim lo zongah mitkuh cim lo te hna cu kan ralkap hna hmanh pei nunnak a pe min um cu tiin hehchat kanmah le sinak cio in kan i zuam. Kei le bang hna hi cu ka sinus chuak tuk na tein hlasak hi mi hmai ah ka ngamh tawn lo. A ruang cu hlasa pakhat ka si le ka dirhmun in hla ka sak khawh lo tuk bu in san ka sak lengmang na tein khan zei ka ti hnga mi nih a a aw cu zei bantuk soisel zong ka ṭih lo a ruang cu ka ram caah ka ti khawh tawk te Pathian nih ka hrang a ka pekmi si caah zei si paoh ah a chiat zong a ṭhat zong ah hite hin kan dothlennak ah hin kai tel khawhnak lam a si ve cah tiah mualpho zong i huam in thangchiat zong i huam in ka ṭang ka dir ve a ruang cu ka tuah khawh tawk si ruangah si cu bantukin Pathian nih hin a kan kawhnak lam cio a kan hmannak lam cio hi ai dang le cu a kan hmannak lam cio ah cun biatak tein thazaang chuah ko hna usih. Atun kan ram caah chaw le va na thawh khawh rimi hmanh hi zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Mi tampi ram sersiam kho ti loin ram chuahtak mi tampi an um lakah kannih cu Pathian nih dawh caan ṭha kan pek hi kan taksa in kan pumsa in ram chung kan um khawh lo zongah kan chawva tel hin kan ram hi sersiam hna usih. Caan ṭha kan ngeihmi hi hmanzia thiam hna usih. Harsatnak ton hnu, thihlohnak ton hnu, vanchiatnak ton hnu te hna i a poi tuk hringhran e ti i ngaih va chiat lengmang nak cha khan cun atu caan ṭha kan ngeih lio te ah hin caan ṭha kan ngeihmi hi hman thiam hna usih timi kha van chim ka duh in hin ni tiang ah kut a rak samhmi le thazaang a chuahmi kan hmuh hna tikah hin kan dothlennak thazaang taktak hin an si kan i lawm tuk hringhran. Nan i nolh a cheukhat le bang hi cu voi hnih voi thum hin nan i nolh kan i lawm tuk hringhran. A tho rih lomi kut a sam rih deuh lomi kan um zongah zei si poah zei kan ti hnga kan ram caah hin Thantlang caah hin hi tluk in kan ṭhihphaih Thantlang bantukin cucun nan si lai khati nan si lai timi bia hi a tam tuk cang comment kip lo le catialnak kip lo hin a tam tuk cang hi hi tel hin lungfah thiam hna usih law biatak tein kutsam hna usih timi kha van chim ka duhmi si tuzin tuni tiang chawleva rak thotu rak pe chantu nan dihlak cung hin kan i lawm tuk hringhran Bawipa tu nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thlawn chuah chin hna seh ram chung lei in heh chat tiah thazaang chuahtu nu le pa nan dihlak cung zong hin kan i lawm tuk a lam kip in nan ṭannak hi kan thazaang taktak a si timi kha van chim ka duhmi si Pamoy kai lawm. Kan i lawm tuk kan i lawm tuk yang yang na chimmi ṭha tuk a ṭha taktak. Asiahcun kan caan hi dongh lei ah kan van kal pah pi pah thluahmah lai i hika hin GTRO i kan chairman ka van in sawm lai i na siaherhmi donghnak lei ah van kan chimpiak law cu khawh cun update kan van tuah lai i cucun biakku nih donghnak a kan tuahpiak te lai. Siseh, kannih hi ngakchia mino kan i theihnak a biachim zong kan thiam lo. Atu boruak bantuk a rit chinmi ah hin kan van i khinh rian hna kan van i khinh ve tikah khin laklawh ṭhup zong khin kan um i cun kan boruak kha Lai ral doh cuahmah boruak si tikah khan zei hi dah kan theihmi chung kan chim ah mipi caah thazaang si lai i kan ralkap ca zongah ṭihnung lomi si lai ti hrawnghrang kan van tuaktannak ah khin kan va chim thiam lo lei ah khin kan vaivuan khi mi mu na bia khi nan nan duh ning zong in kan chim kho lai lo pakhat te van chim ka duhmi tu cu atu tiang kan kalnak zoh tikah Thantlang peng a bik in kan mi kan miphun ning in kan cawlcanghnak zoh ah siseh kanmah Thantlang peng in a hleice in kan cawlcanghnak zoh ah siseh kanmah cang cun thazaang cu kan i chuah sek ko timi hi cu al awk ṭha lomi si. Le hi thazaang kan chuahnak ah kannih GTRO zong ah cun tambik tampi kan mipi nih thazaang kan chuah i hika Vaurawng zong ah tampi nan chuah timi kha kan hmuh pengmi si. Le atu bantuk caan ah hiti ti kan tei khawh rih lo, Thantlang te hna teinak kan hmuh rih lo tikah hihi a caancaan ahcun zei holh chuah kha kan tong ngai tawn. Nan hmuh kan theihmi kha si ko i holh chuah kan tong ngai. Hi ah kei ka kai kan cun atu le bang cu e e kong he hna kha man buainak chuak i herh lo phun dang le zeilam khin a um lengmang tawn. Hi zawn ah hin kei van chim ka duhmi cu Kan thil tuahmi hi Pathian nih a theih ko i kanmah nih kan theih ko i a herh lo bak ah buai hlah sih ti kei cu ka duh. A herh lomi kha cu um len ve ko seh mu. Vawlei hei si cu, internet chan hei si cu, a tor la, an chim la. Nain kaa herh lomi ah khan va buai ve len hlah sih. A herhmi, a herh deuh khunmi, hihi cu a pipa, hi cu kai seh chih ding si tiah kan ruahmi bak kha i buaipi ko hna seh. Le atu keimah pumpak dirhmun le GTR kan dirhmun hna cun atu lio cun Tilim Operation 4 a hlawhtlinnak ding kha a zei si khawhnak lam paoh i buaipi kan ti khawh ning paoh i tawlrel kha kan i buaipi ko. Kei zong kai buaipi ko i khatikhan kan nih Thantlang peng zong nih hin a bik in atu bantuk lio caan ahcun a dangdang bia le cu khan bia lukan ah a um zongah hi caan i kanmah le kan kan sining hoih in thazaang van chuah deuh i van i hmaithlak a hau bakmi thil cu atu hi si ko i hi caah hin i seh chih ko hna sih. Hiti kan ti tikah pengtlang ṭanh tuk in bia nan chim ti zong in mi cheukhat nih na kan ruah sual lai. Hi zawn te a van chim ka duhmi cu pengtlang hoih in khuaruah caan a um i miphun hoih in khuaruah caan um ko. Pengtlang hoih i kan khua kan ruahmi kan chim tikah miphun hoih in khua kan ruat lo tinak si hrimhrim lo i a caan le thil sining te kha um ko i hi zawn le bang ahcun fiang ngai tein chim ka duh ko mi cu keimah pumpak muning ahcun Thantlang kan tei lo ahcun kan miphun hi kan ṭhawng kho bal lai lo ti cu kei cu ka zumh bak. A ruang cu Thantlang kha kan fim bik ruang, kan ṭhat bik ruang le tei hmasa bik kan hauh ruangah tinak si loin kan dohthlennak i kan hmunlipi cu Thantlang peng ah ummi si ko cu. Kan hmunlipi hmanh kan tei lo ahcun kan hmunlipi hmanh kan puanak sim ahcun khi kan ṭhingchoh khawh lo ahcun cu kan vai ser ruang ha ral kal ning ah mu zeitindah ṭhawngpi cu kan vai ser ruang ah a si kho lo mi si ti hi keimah pumpak cun ka pom. A pahnihnak ah dohthlennak ah hin a muru deuh tete a um. Zei thil poah hin a muru um i muru ka ti tikah khan first step khi a um. Mirang holh hlan cun kar van hlan hmata hmasat lo awk a ṭha lomi khi um i kan ral hma tuar ning le thil sining kum thum reng lo Thantlang khuapi ning in ralzaam kan sining le thi le lo vialte kan sining hi a lang dihmi si hi hihi atu kan miphun dohthlennak ah kar kaupi kan kar ta lo ahcun kar khatnak kar kaupi hi kai kan kar lo ahcun zeitin hmanh in kan mipi zong hi zakhat ah zakhat kan i laklawh thazaang chuah kho lo khin kan i laklawh peng lai i kan duh ning kan ṭhawng kho bal lai lo ti hi ka zumh dan si. Khati kan ti tikah Chin miphun le Chinland zapi luatnak kha a biapi lo tinak si hrimhrim lo. Kha target kan phak khawhnak ding ahcun first step karhlannak kaupi pakhat kan karnak ding ah Thantlang bak hi a si hau ko ti hi kei ka pom dan cu si i cucaah cun hi bantuk in kan aumi zong si. Cucaah kan miphun ning in i bawm ko hna sih law a bik in kan nih Thantlang peng hrim nih cun van i sih chih chinchin ko hna si timi te kha ka van nolh ta duhmi si. Kai lawm tuk hringhran. Mm-hmm. A dik tuk. Na chimmi a dik tuk. Ah, tu lio ah Thantlang hi i seh chih bak ding si ko. Cucun na van chimmi chungin thil dangdang khi AA kong le a dangdang kong kha kan hmurka hin vai i buaipi len ding ah ka ruat ve lo keimah zong kan ṭhawn ding tu hi a biapi te khin ka ruah ve mi kha si a herhmi thil tuah tu kha biapi ti kha kan kalpi ve mi kha si a dik ngaingai. I nutling patling a si ve mi nih cun dirhmun neih ding i ṭhial le lek lo ding i kan dirhmun kan i tinhmi a tlin khawh nakhnga ding caah kan i timhmi kha hetchet tiah felfai tein tuah ding ṭuan ding kha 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 a za ko rua tiah ka ruah ve si kan i lawm tuzan nan bia nan kan ruahmi ṭha tuk update kan van nei el maw update van tuah ta usih law update Ha keimah seh. Pu Ṭhatlung Lian Lungding Melbourne ummi drone ca dollar 100 Pi Ni Ki Hniarlawn Melbourne ummi drone ca dollar 50 kha kutbengnak he van lawm usih. Law tuzan ah kan nu le nih khati a bu te i an van thawh cuahmah mi hi dollar 1200 si. Kan i lawm taktak kan i lawm tuk. Cuka hin kei tin nawn pi tin nawn si tho lai dollar 50 Cucun i uak nawn uak nawn nih a van kan kua tawntu Pu Ngun Ceu Cung dollar 500 atu Wow. A van nolh ṭhan hi. An nih cu an nih pawl cu an thawh law law mi cheukhat nih kan mirum deuh hna hi ceng-eng deuh hna u law fial deuh hna u an ti le khi anmah khi cheukhat cu kana pawl kha ka lung tuk an hring chin le mah phe chem zau i midang va rinh ni mirum pawl thawh ko hna seh hei ti bantuk Khrihfabu nih thawh ko seh ti i mah thawh liam lo pawl hna hi kan um ngai tu tiang hi zapi zaran kan ṭan ding an hi hi a hmaan lo ngai mi lungput a dik lo ngai mi lungput a si i atu ah kei cu ka ti theu ṭhawn ka ti peng cu minung 50 nih 100 cio kan thawhmi khi khi 5000 va si hnga i minung 1000 nih 5000 cio kan thawhmi khi 5000 si ve hnga i khi ah khin 1000 nih 5000 cio kan thawhmi khi a let in a ṭhawng deuh. Cucu kei cu ka chim lengmang mi si. A ruang cu kan thawh khawh peng kha kha asinain minung tlawmte nih tampipi hi thawh peng khawh si ti lo. A cat ka ka tlawmpal a hna cat. Cucaah cun a tho khomi hna rinh, midang rinh timi hi dothlennak lungput a si lo. Hihi hmang hna hlah usih. Hihi a chia. Lungput ṭhalo, lungput chia kha phetchem lungput a si. Hitin dothlennak kan tei kho lai lo. Cucaah cun kan dihlak tein kan ṭan a hau i minung kan thazaang ai lo cio lo. A ṭhawngmi nih tam deuh an thawh ko lai asinain kan thawh cio ve hrimhrim a hau. Kan kut ai tel ve hrimhrim a hau timi lungput hi pu viar hna usih law cucu lungrual cu si ko. Lungrual lungrual kan ti lengmang le lungrual timi hi mah le zawn te tuah hnga ding rak tuah cio hi lungrual cu si ko. Zapi tein upa nih thil an hrih le khua an khang le lung kan lung a rual timi khi lungrual zong a si pek lo. Mah le tuah dingmi rak tuah cio hi lungrual cu si ko. Cucaah cun hi a bikin atu i kan dothlennak a bikin Thantlang operation cu a bikin Vaurawng hna cu Thantlang kokek deuh lawngte kan si hna i Thantlang peng cu tikah cun kan lung zong a fak khun kan i seh chih ve khun kan ṭang khun i keimah pumpak hrim zong hi Thantlang operation ca hin cun ka ka di ka thinlung dihlak ka thazaang dihlak in ka ṭang ve bak. Thantlang khua kan i chol a si ahcun Vaurawng hmanh hi kei cu ka mui hmanh a de ti men lai lo. Cu tluk cun Thantlang ah hin ka sining dihlak hi atu in thazaang hi chuah hi a herh tiah ka hmuh ning ka si. Cucaah cun cawl cio ko hna usih. Tutan i Thantlang hiti i kan pasal ṭha hna zong nih hnulei kir ti lo dingin atu hi dothlennak cu lam an kal cang hi tiang nunnak a paam cang, nunnak an liam cang tiang kan tuar cang. Cucaah cun tei ding hrimhrim in herhmi thazaang hi cu tling lakin chuah rak zuam cio hna usih law drone project caah tu tiang ah kut van samhmi thazaang chuah nan dihlak cung kan i lawm tuk a sunglawi tuk. Cu zong hi Vaurawng khi a kal zong kha kal cuahmah atu i hi process zong a kal cuahmah a taktak in cucaah cun a tho rih lomi nan dihlak tein rak tho cio hram u. A bik in Thantlang peng hrawnghrang a simi pawl le bang cu tho hrimhrim u nan thawh lo khan cun an chiat ko hna lai. A chia an chiat ko hna lai. Cucaah cun a chia taktakmi dirhmun nan kan phan ko lai. Thluachuah zong kan hmu ti lai lo. Cucaah cun rak tho cio hrim ko ti kha kei cu fak fak lak tein kei cu hi kongkau cu hi tlang kan au chung paoh cu ka chim peng ko lai. Kha kha kai lawm Pu Mawi. Hello, siseh kan i lawm tuk Pu Bawi. Asi cun kan donghnak lei ah caan kan kal lai i Pu Van Hleih Thang kha na siaherhmi te um si le van kan na siaherhmi te van kan chim ta law cu khawh in cun biakku nih tuzan donghnak kan tuah piak lai. Te Pu Mawi kan i lawm tawite taktak in si ka zawn ah Vaurawng nih a tlangau chung siseh, cun GTRO media zong siseh, atu kha kan unau simi Zophei lei zong nih kan si khawh chung in Zophei area zong an tilim fawca kan au ve lai an ti i bantuk tlangaunak umnak paoh i nan i telnak ah zei kan ti hnga ramchung thei bu tein nan si khawh chungin kut rak kan samhpi ko law hi bantuk tlangau chung cu rak kan dirpi ko u, rak kan ṭanpi u. A rak herh taktak ruangah hin hi bantuk i kan aumi a si timi te kha van chim ka duh i kan i lawm tuk timi khan van si ko seh. Pu Mawi tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Siseh, thaizan ah kan i tong ṭhan hna lai i tuzan donghnak tuah dingin biakku caan ka van pek lai. Kai lawm Pa Mawi, kai lawm tuzing tuzan caan ah vauruang ah kan ṭhutpitu nan cungah kan i lawm tuk. Mipi vialte zong kutsamtu vialte nan cungah kan i lawm. A hramthok na dongh tiang thazaang a kan petu, share lai in thazaang a kan petu, arfi bor hi kan rel pah ti lo na tein pahnih khat hi cu kan von hmu pah lengmang le kan i lawm. Zeizong vial nan cung vialte kan i lawm viar timi kha kan theih piak ko law. Donghnak ah keimah nih thla ka cam na le kan donghnak kan tuah ko la mu thla ka cam la. Hallelujah Bawipa na min thianghlim kan in thangṭhat ko tuzing zongah nangmah nih lam na kan hruai i a hram thawk in kan in hal bantukin a dongh tiang lam ṭha na kan hruaimi kan hmuh ṭhan tikah na sinah lawmhnak bia kan chim ṭhan. Tuzing tuzan caan ah bia kan chimmi kan i ruahmi vialte kan chim sualmi le kan rel sualmi un cun Bawipa nangmah nih kan ngaithiam law kan chimmi chung a ṭhami vialte nangmah nih tu lio cu drone caah tlang kan au lio a si le mipi thinlung ah nangmah nih thlua kan chuah piak hram ko ti zong ah na zaangfah hal in thla kan cam. Ngaihchiah chawva kut a samhtu pumpak pakhat cio cungah na thluachuah daihnak um ko seh. Nangmah nih Bawipa ni peknak vun philh piak hna hlah, an ṭuan an hawlnak kip ah lunun ngandamnak thluachuah pe hna law an ṭuannak zong ah hlawhtlinnak he lamhruai hna law hmailei caan zongah kut a samh kho peng tu an si khawhnak hnga ka hmun in thluachuah kan ham piak hna. Ral a do cuahmah liomi kan ralkap vialte hna zong nangmah nih umpi lamhruai ko hna. Kan i lawm tuk tuzan kan caan hmannak pin lei ah kan nunnak pumpak pakhat cio nangmah nih lam kan hruai ṭhan ko. Tuzan kan caan hmanmi na kan umpi lam na kan hruai caan a sinah lawmhnak biachim bu he a kan khamhtu na fapa Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Ayu. Mipi bye bye lo.